Hamisa tongo. Joto jagani tongo, Mathukuri ni tongo, Hamsodong ni tongo. Tai bisi kwrwi khe na? Park lama. Abo twi rok akorok subida wngnai. Lama nango, abo nango. Aboni bagwi, aboni mane, abo khub jekhane kuchuk, abono norok somadhan khlaina nangnai. Hingke tabuk omo bahaino kuluk baluk khaiya, mo ban time ni. Onek bar ma saka, harere, mo tefi nokho, mo timing sibidi saka. Nukha? Mo timing sibidi mani, tei kok sakai. Hawa khangnai kya? Borok kokno muitu khaiya. Tao to lama kotor thangnai tao. Tabuk ni phano usang phaikha blai ko, Montri Rahman ko, sarbun ko, engineer phaikha thanai 25 tarik budbar ni no. Yang borga se.